Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Peter, sa dino dito ayanta. Api nga simrikta dito. Hotel. Hotel? Diya kun pinanunot manong nemi norumbeng ngagpatuloy kami nga sumrek iti hotel kini Peter. Nagbuya kam ti sine kalpasan na dito yung tinangiturungan na kanyak. Iba't patag ko ni Peter manong nemi. Ket nagasagana ka mangipaay ti amin ko kenkuhan. Kabayatan nga sumsumrek kami manong nemi. May palagip kanyak tinagbaling nga rigat nga nagpasaran ti pamilyami. Idi adan pungot ko manong nemi ibagada nga 14 kam kano amin. Ngem awanen di duma tasyam kami laengan nga nabati kat siyak ti may katlo. Talo o duwa nga lalaki di kiti manungek manong nemi. Ket inemet dagiti adjek nga duwa nga padak ka babae ken upat nga lalaki. Dakil nga pamilya manong nemi nagnaid kami iti tinidtid nga bulo. Janitor idi day ditatang manong nemi ti tiyandaan tilawag idinto ta plain housewife day dinanang. Adu nga rigat manong nemi ti nagpasarak kas inauna nga babae. Wen, tultulungak ni nanang nga aglaba iti awat na nga laba at iti gundaway nga mapanak agangkat iti natengken prutas kata isursurko iti karuba. Napiala nga damaganan siyak kata adama itulong ko kininanang nga agbudget. Kasta maten nga dapat iti gundaway manong nemi nga mapanak sa jaya Marcos iti barangay sadyay nga nakabagyan mi nga agala ak iti pakak susup saba adu nga rigat manong ngem inanausak aging ka nagraduara ko niti high school ket saan akon nga nagbasa pa agsibot na kahit ko nga tulungan ni nanang kanintatang para iti panagbasa dagiti inem akakabsat ko nga inauding with siya. Siyempre ka sales lady ti pagtagilakuan ti lupot dito tiyandaan ket dito'y kami nga nagamamu kini Peter. Dito'y kami nga nagamamu kini Peter nga taga Pampanga adda ngamin karubak nga pwesto manong nemi ngaglaw ko man iti lupot nga kamsat ni Peter. Ni Peter ket man nakigayem. Ginayem na datatang kininanang dagiti kakabsat ko managregalo aging gangen daton nan ti panagayat na kaniyak ket gaputi patpatek ko. Inaklon ko. Nagbuya kam ti sine, kalbasan na. Adda kam itan diti hotel. Kadadan napasamak kada kami manong nemi. Saan ko mga pailarumbeng? Di na pasamak, Peter. Awan ti pagdanakam. Kanawan ti rumang nga pagsangitan, Lourdes. Gaputi patpatek ka. Kat nakasagana ak nga mangikasarken ka. Nagkalay sa kam nga road manong nemi keni Peter kat nagtinulong kami. Imo na idi nga napangkam sa Manila ta mekaniko isuna manong nemi ti maysang bus company. Mekaniko nga driver isuna manong nemi. Ngem gapot ta marigatang nga pasadyay tagatangem mi ti amin adda din maysang anak mi. Nagsublikam dito lawag manong nemi tapno ni kasta ket agnegosyo kami. Nakautang kami ti maysang kabsat manong nemi ni Peter ket nagbaling kami nga peddlers. Idi damo aglago kami iti second hand nga luplupot. Idi kuan naglago kami manong nemi kadagiti ready to wear uno RTW. Mabangkam agangkat manong nemi kadagiti tagalako mi sadyay di busurya uno baklaran. Aday din logan mi manong.
When, kahit siyempre, ti asawak ti driver, kahit duwa kang pa nga aglako isunay ti glasswares, aglako akman ti lupot, kadag iti pagpiyastahan, kahit no at the open market man. Di mo lang mo manong, nakasapsapa kang ngagriing. Panawan mi, dagiti anak mi, manong naming nga matmaturog. Kadintun sumangpet kami, matmaturog dan, gabot tarabiin no sumangpet kami. Nagdinulong kami iti asawak nga nagnegosyo manunemi ket babaen iti panakigayem na. Haya, ket nakabalay kami manong. Imutang kami iti maysa nga hardware ket inino ti mga baybayadan aging gadan bukod mi nga balay at damatan kompleto nga anak mi nga 5 manong nemi 5 nga anak aging ga adimteng ti jak ninamnama o pasamak kada kami manong. Idi nagraduaran di kiti duwa nga inaona nga anak mi. Iti adadakas ang mapasamak iti asawak manong. Mahulaw. Peter! Anyati! Matulga! Peter! Tingkay nangigahan papagayam ket sumagmano nga paset. Ti pagkasaritaan ni Mrs. Lourdes Labayog Yumul iri Barangay 5, Lawag City. Nga dito tinapili nga best letter of the 4th week iri bulan ti July. Iti dito nga tawen papagayam. Kasano nga napili nga best letter of the 4th week ket posible nga isu ti mapili nga 7th grand finalist. Iso to tinak ininutan papagayam nga ituloy nga istoryain kada kayo. No sino kay man madamang agbuibuya kada ito nga video, pag-share, pag-like, kanusan kay pa nga nakapag-follow iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award page. Ag-follow kayo. Kahit no itibet YouTube channel tingkay pakabuyan kada ito nga video, i-like nyo, i-share nyo, sa kay ag-subscribe iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Kahit kong ipalagip dagiti premyo kadagitay mangabak. So nga iyawis ko ti panagsurat kayo, panagsurat yo ti programa ti nga lagip ti napalabas iti Aksyon Radio DCJ Silawag alas 12:30 aging ganat alas 2 Lunes aging ganat Sabado. Di manong yo an nemi dito Nemi Ruiz idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dadakkel dagiti premyo malaksid ka dagitay gagururay kada kayo nga weekly and monthly prices at the grand prizes gagururay. 50,000 pesos iti awaten ti grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Yan malaturoy nyo. Adaan kayo kadagitay na success story i-computeryo sa iyo isan iti email address tinimotibiyang nga nemiruiz@yahoo.com una saan kat nemerstudio@gmail.com una saan kontakin taklaeng i-search yo ti Nemesio Ruiz account ko ti Facebook natin nakakipisak sa message iti messenger ngay bagayo sir kahit kumantag pa interview kat tsaka mong isurat ti lagip ti napalabas ko no nayo uno saan kat sir mabaling ka dito yung messenger nga pangitaypak iti lagip ti napalabas ko yes kunang muna tapno i-accept kayo pamagayam kasi taramitan nyo tapno makapagka-communicate tayo okay ba hindi ka ro din istoryaan nga ituloy no kasano ti nagpatinggan dati pakasalitaan ni Lourdes Labayog Yumul iti Barangay 5 iti Lawag City nakasano nga nagbalin nga napili nga best letter of the 4th week iti bulan ti Hulyo. Naatake iti umuna gundawi ni Peter nakalasat isuna laing tam saan nga makatulong
saan na makapag-drive agtal-talidlatan iti uneg ti balayda amangkit kita kadagiti anak da kabayateng nga addan trabaho digiti duwa nga anak da nga nagraduarin iti kolehyo ket talulay nga digiti pagbasaen da iti high school ken kolehyo. Ngayon nagrigat adu nga rigat ti nagpasaran ni Lourdes gabuta sinulunan ag-commute ngaglogan iti bus nga mapan sa Manila ket siyempre sadya nga mapan agangkat kadagiti lako na nga lupot kada glassware iti baklaran kada diposorya kada dagiti kundaweng nga makasangit piman ni Lourdes nang runan kasta nga makita na digiti ububing nga nakaidam at maturog iti bangketa ket malagip na digiti anak na imbaglakid din ta addada anaganak nga mga asikaso kadagiti anak da kasano nga ruden no awanda ko mawon no agpadpada da ko mga naatake kasano pa tinaran niya kamasakbayan digiti anak na imbag ta idi ket makatulungan digiti duwangin inauna nga kapsat na wano anak da agsipud da din trabaho da adong harikat Agengga may salain iti sampay nga nagdaduar kadagiti 5 nga anak ni Lourdes. Idi tamaulit nga maatake piman ni Peter adadan nga talaga nga nakariknan ni Peter iti rigat. Himala naispal si Bibiyag makadaddan na pailaeng da Lourdes kadagiti anak da ti ama ken ti asawa. Kaya nagseserbidan ay nga nagraduar aminen dagiti anak da iti college adda payen asawa da adda payen apuko da. Iti agsardeng meten ni Lourdes iti panagnegosyo na. Ta siyempre dagiti meten anak da ti agserbi kadakwada. Tani Lourdes, ken ti pamilya na kita, nagtalinaed kadakwada ti talo nga ramen ti bihag. Ti pamati da, kini Apo Diyos, nga di da pulos imabet ken kuana, iti likodan digiti adu nga rigat. Di namnama, mangnamnama, iti napintas kanaran niya nga masakbayan. Ken ti ayat, ang nagtalinaed kadakwada, iti tunggal maysa. Panangipateg da kadagiti anak da, panangipateg met kadagiti anak kadagiti anak kadakwada. Noan niya iti inaramid dagiti agasawa nga Peter ken Lourdes kadagiti anak da. Isumat itan iti masagsagrap da nga supapak dagita nga panangipateg da. Tadami nin trabaho da ket mangmangted da iti para kadakwada nga agasawa. Ken makapaspasyar pa yan gitoy nga mapaniti sa bali nga pagilyan tadari gitoy anak da nga da sa bali nga pagilyan ngem naksitentemet ni Lourdes iso nga ti agdama ket agpilay-pilay tay di saan nga agnegnegosyo ni Lourdes deta meten mapamet kwan agserbi ti simbaan iti kapanaggatang na kano iti papaya iti may sangal daw iti tiyandaan dinalapos ti may sa akargador ket na opera ti patong na ket na nalandukan isong pilay-pilay agengga nga dimtengen ti panakapukaw da kini Peter iti 2018 nga nagpakadan ken naginanan piman ni Peter kinapudno na adda pa yan 2 nga anak ni Lourdes nga awanen iti dennada. 5 nga anak, iti 5 nga manugang siyempre. Iti manung apuko, kan iti apuko, manu apuko iti tood. Nagbalagi amin di kiti anak da, di kiti manugang da, kan di kiti apuko da, kiti apuko da ti tood. Kaya iti agdaman umampay awanen ni Peter, kada awanen ti 2 nga anak ni Lourdes naragsak. Agsipod ta iti likudan ti adu nga rigat ken pasamak iti biyagda. Makunamat nga baligi na baligyan ti nagtungpalan ti amin.
Dito nga rin di pagkasalitaan ni Lourdes Papagayam, Lourdes Labayog Yumol, iti Barangay 5, Lawag City, napili nga best letter of the fourth week iti bulan ti July. Iti programa tinga lagip tinapalamas, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Agyamanak, tingkay panagdingeg kan panagbuya.